Ginkorigereria bono esector ye chipara, omwanchwa omotegereri igo ndatebe na nindoche chipara chiachakire koremwa, echinde nchiroo chiakorirwe koremwa, echinde nchiroo chigasaine kobekwa omoromo, korende igo nkoborana nonye na ekiangazi eke buna kebetete nse iga, Kisii county iga ebwate chigari chinyinge chibwenerete goeta iga, chiumore amache ebusa egende inse, okoba ekero kwagacha epaara, goika naye origerie amang'ana ya environment, abanto bamenyete abwo, na abanto ba Kisii county. Epaara okoroseria na abanto ba Kisii county, chinyagitari aba aba abanyagitari ebagomete, ninki egekong'u goeta iga na amache, egere gokanya ebuse, egere abanto naende mbabasa korwara amakorori amange, upper respiratory infections, naende bagende nyagitari, abwo ase totabwati abanyagita abanyagitari. Chipara echi nchiroo chirosiri buya, lakini nchiroo chitarosiri up to standards. Chipara chinyinge nara chirosiri buya ake ake, natara chinsemo chia Nyaribari, nabo basi nkarora na nonye na eslope, ekero kwagacha epara omwanchwa omo Rigereria na omotegereri, goika orore drainage y'epaara eyio, na embura eiraisa gotwa, kayia amache agocha kogenda. Koba tari haja teiyo orosie epaara omwaka oyo naende oche orosie epaara next year naende omwaka oria onde. Egento egekong'u ase chipaara echi egento nachaka kogundua, econtractor ekorosia chipaara chionsi gusii na eyemo, eyio ere omogabana o Kisii county, nere okorosia chipaara chio chionsi. Bono, nonye ekero chipaara echi chikorosigwa, Chicontractor chinde chia Gusii iga, chirochio inki chigochi koria? Chirochio ng'ai chikogenda? Iga ekoba buya bagoteba ng'a aba abakamba nabo bagoteba ng'a kanini kaseo. Egasi eywo ebwenerete koenanwa abanto abake abake, onye ere omonyene oamuire koba econtractor ye chipara chionsi, akore egento gekorokwa buna subcontraction, egere abanto baito ba Gusii nabarobwo bakine kiuchu kiuchumi. Banto mbagotwara Biasara, onye mbabwati chibesa moguko. Omonto oyomo nere obwate chicontract chionsi pi chi'epara ya Kisii. Eywo ere bobe sana okoba egasi eye iga ebwenerete gochiera kera omonto anyore gake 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 gake, ekenyoro gekine, abanto bakore ebiasara baigore ebiasara, bagenderere korwa ebango enyinge egere totware chibesa in circulation. Besa teiyo banto mbabwati chibesa. Buna togokwana iga, igo eyio nero obokong'u naro ase esector ye chipara, contractor na oyomo oyio ore omogabana, otagete koria chibesa chionsi chie chipa chie chipara, eki getari egento ekiya. Ebagoteba, konya na oyomino, tiakoria aye bieka. Okoria aye bieka abanto ebakogoaka amagena, bakogoaka amagena, omoseri oyio okoria osiaroke osiaroke nse oiteke. Igo.